Joto no phaing kaham, taoh khe worship service wo thanng nai. Day 2 sanoima khe chung khe richanai mi skang phai tong ha. Khe nai tong di. Phailai tong ha church wo, chung khe richanai khe ba skang phailai jam. O bo khe church. Jang borok khe ready, jepho richa mani. Nai taubok rao kaingkhaoh pai, taubok dingma rao. O jang ching chi o phai ja ha. The YBYF choir team o tongnai rao. A kind request to the YBYF choir team to please Bo khe girja. Come to the chapel hall as soon as possible. Bo khe stage. The YBYF choir team. Bambalela, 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 bambalela. Pai ye taoh khe phai tong ha. Dress change khe ye mai chálai nai. Khe mai chá ni line ronlai tong. O, jang khe mai rang kroi rao. Bini mai se chápai tong ha, chung khe mai ya pho. Mai le mai ha. Hei, phone sa rao. Jang chini ore tong sa. Aja, mo karok sa mo aja. Moi de tha. Mak ma moi de. Khe mai chápai ye hinglai tong ha, mairang se hungpai ma tong ja ou. Bkhang khe chung chung kho o. O kham bai ka. Taoh khe khela thouhma ni ma ro phai tong ha. Brouh bangma tongpai ou, chla rao khe boro boro, broi rao khe duri solai ma tongnai. Oi, brekhe ma tong phai, phai rao nai manchi chá kho se chini dol le. Phai rao nai manchi chápai se tong. Bo khe chini Sareti. Nung se je thing thanng pho, baihkhlai ni skang koinaima le, bo khe Sareti. Volleyball nai ni ha, achouhlaipai tong ha. Bo brang pai khe chung nai. Sora bai gon, taoh khe depa sora bai gonda toisa thunglai tong. Ja khe audience rao, nainai rao. Chini Dulma area pho dukhuin son ni ekdom ready pai tong. Dukhuin chori sonai, ja chung no. Naiste. Chini Dulma jang khe Joloya. Oh.